kumpul kita
Iya, Dewa Juri kembali ke ya bro, suka berempat-empat. Ah, gue file bener. Soalnya mau tetap bersih gue itu nomor gantangan. Oh, ini nomor berapa? 06. Saya kalau mati, gue terjadi macam bulan kita berapa nomor terakhir? Oh, aku pribadi. Iya, makanya kan gue ini Dia jadi kembali ke posisi masing-masing. Kembali ke posisi masing-masing. Pemulaian finish. Kembali untuk sesi yang berikutnya dipersiapkan saja.
Kita menunggu apakah untuk sesi ke-18 Persi Kelas Raya ya. Yuk, informasi dari hasil atau dari sekretariat kedua nantinya untuk sesi ke-18 Seleksi rangkap ada 8 peserta, kemudian kolisi kosong. Sehingga setelah seleksi dipersiapkan segera anis merah. Setelah seleksi anis merah ya. Setelah seleksi segera dipersiapkan anis merah. Waktunya nominasi.